Интернет сетиме ого юнсюер дойду арас регионугар ого ичат кейнник биллер социальный сетим нынуе. Куаган саналах жон он ютугар кыттар үксеете. Олортон сини кит кихини сурма солдур. Саха сергер маннык түбелте белейтемитин суғун көміскенни онна серетти тухнан Евгений Тайтонов репортаха. Синий кит беги лумри, онтон даднаттернан билли бит белохтер ого юнсюеран аллахтер. Онтон сагасиригер маннык тюбелте белейтнелик. Олда боллар арас кабаннах серетерлю барар. На данный момент столичной полиции проводится профилактическая работа по выявлению фактов вовлечения детей и подростков в так называемую игру «Синий кит» и других его аналогов. Проводится беседа с детьми, находящимися в зоне риска действия, скоординированные социальными педагогами и родительскими комитетами дают свои плоды. На сегодняшний день в городе не зарегистрировано ни одного случая детского суицида, совершенного в результате смертельной игры. Обругу готово кухан тюмектяго нюлорга кыттарым психологтар маннык бахараллар. Ни группаларга үксе уладан ихер оғылар кирехтерін сөп, доға детерген кенлер уйлғалара уян буалан соғатық сүйуттан бұханары, джон бейре билен ылары, самооценкаларын біле көтеғары, ни группаларга кирехтерін сөп, онна тора джон менен ететтан ары біле тұтылықтағы болалар. Джекускайдағы уэрағы пролинетін салатата бойыға бейіне әчет Несеретерлене күйілдер туғынан жағалта арбыда. Бұ чәрчетінен колын тұтар бастығы күніттен осқола социальны педагогтарғар, психологтарғар анан семинардар, терапевттерге онын ауғыларға анан тренинар ұтылықтыра. Түхеді ұлатын жерді болылар, бір бенимайны көрділдір ұлар. Подростықтар хембен дұшы, қырау құрды күйін бенимайны көрділдір. Онын ұлған ролы терапевттер ұлар. Онтан маңды кендер табарыстырын чөдігеме білектірін нады. Чугас товарыстарын, кемекетті общайсыгнары, кемнен ұрдық ұрдыл бұлары. Бастатан тұран оғой негер түріппі деп бетіне өсігер. Тұстағы үлхеттер белетелерінен оғы сахаулар ер ұлатар кемегер. Түріппі доғыдығар ұрдық болғам тауыран өйбілләхтік сығыны ғықтақ. Өскөтін оғы тұтта қаптасыл жаргар туқ әмәжікті соғытчулары бар болғана, тұтатына психолог көмөтінен туғаның денсі бәлілер. Евгений Тойтонов, Юрий Филиппов, Сағат Лебінеті, Джокускай.